Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Deitor Police Station ke parlo Lokho Athoimati Lokhojan Along Adivasia Kheatum Puthot Longle Nangkacherai thu Aduya hoi kilang charia bang ki thir thip lapen tang tang kringa bang phukawedet ajok Karbiang long alongle arni bang kaprek adimalong nangki pet nangkachiraya birta arjulong Son Sigulaghat District kedai Lokhojan Arad aphan Karbiang long Autonomous Council pen Sopateng adwi kiwi det ajok Borsapori T State along Kachongdat Adivasia Kheatum aningkan ke ther ke haplapen longle kacherai pi bor ia birta arjulong det sita Autonomous Council pen thangki thir thip akengkam kedeng theklong lelang Pinpur dammi ke damtang suri hinira inkoyaningkan theriachi klangbong malompen corona avura joini pirthe adang anta lockdown ke doko kajok warsai ke michu NC inut sar imkro along le along PMAY ahem nang kimlu lapen pajo pen piniar ni anta bangso along le along ramnang ke paman ington te detlu isi kamang humeme alama bangke bangso along le alam silonijan revenue circle aphanta abatai pachini lo Lapen bukajan SDM court alongta pachini tanglo sitame piniar nianta Karbiang long ana thupen ing tangkring asai keteng kaweder ajok kapreka kheatum longri nang cherai bom tanglo Bangso long lialam ki klardak pen ke pachini ji aphan ke damtang aningkan pre thongkep arni deithora long peace and development rally ke padwa hut nelitum pherang ke atum pen CM Dr Tuliram Ronghang aphan lamthe karjua hut nang ke thandun ki Karbiang long revenue department pensi sai deng pon bom lo lapen pinisitame Revenue Department atum Wangla pen Bang Swalong lealam Prabjen pen chun popusi nang pachini dun Lapen Dr. Numol Momin Deputy Speaker sitami Bang Swalong lealong nilitum bangke thom Minister Atul Bora CM Dr. Tuliram Ronghang anparta nili methang amat adima klong along Bang Swalong lealam permanently pachun pon popusi ningje pontekang Sir, Karbiang Long and Golaghat bordering at Lokhojan is still unresolved. Ladak Golaghat hai lakini itu claim mom lo la penda revenue department tum hanil tunang toilo la sila tum prabjin pen pinita me bang mon revenue department tum la si prabjin pen so bangke chulto regarding his question we have already talked with the Atul Bora minister and together CM Atul Bora and myself will visit that area and will solve that problem permanently. Okay sir, no problem aguntuk nirbachon tu Bonta ronga rada tumpen birta kelong pona tengki nilitum along madu ke theki dinga tumta wangvela pen nilitum ki sung non puta chitong nang bomlang nilitum aphan nang ravek thapusi Dr. Numol Momin CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Richard Tobia tomaphan tuning report border along alam ako nang klang thurok posi along tum sami ako labangso prabjing pen ahoy adui alam bang nang kethan ba nang pachini dak ji nanas tame nilitum tame la anke nilitum lo ba bagan company lo pusame temana pachini dak ifanse sarduman same em sar cm sarduman same chuni Han Bokapen Robinson Killing Karbiang Long News Langtuk Rongpi Arong Rongker Karklipon Thang phaing kora hini arni Deitor Police Station ke parlo langparpan langtuk rongpi arong along than rongker karklipon labang sorongker kurusar bang plipensi pachun pon loputa kurusar atumpet nang thandun lake Ajit Teron Hemari Rongpi Robinson Tobi ke hai killing alangli tumpensi bang soarongker pachun ponlu Han Bokapen Robinson Killing Karbiang Long News Thang phaing korai CR ni lakhain koira tok dwarbagori MSC constituency angkangpi Deitor Police Station ke parlo langtok terang Jonaram terang ahem along APHL siasong atumpen pherang ke amai ke phapon labang so pherang ke amai ingni pon bang solong ke jongpona tengke nilitum APHL siasong kopia potsi pherang ke amai phanang kokma lake JI ka thara phat mephi kai potsi nilitum APHL siasong atumpen pherang ke amai phanang kok loputa ningje pon Han Bokapen Robinson Killing Karbiang Long News Pini Nilitum duar pagori special C party pen media korte mate pherang ke to amai phanang kok alam thegela hello gedam tang arni ahot Nilitum party special C a president jai gathar sar alangli phan ami phi ke thor alam the putak nilitum pini phanang koklo lasi nilitum duar bukari APHLC ahin pen kopi
athesi ke phama lake isi nil tum tan ningduk alam the kachepaklang athe APHLC along nilitum masar jar kathar kopia ke chokche penayok se alang lipan mepi thorlo lato alam the putake nilitum kachi ni nanje lahenlo athema nilitum aphan ke Japon kedam tang Samson Singh ti lapen non adun thuke ilitum asar jai kathar IAS retired alang li hello pusi nilitum ning thedam lapen kedam tang ke claim kedam ake chokche puta karbia khai phan thangnat thedam long le karbia khai phan kacherai alam the ansi alang li karbia khai phan than bom inglong to phan than bom lasi nilitum ahin pen ningtuk alang li ke karbia khai phan kaching hon binong ali leadership pusintum mathadam lasi alang li tum je pinia post ambe na doctor CM Tuliram rong hangatum ini samalang tu press meet tu je gathar sir je Karbianglong council ke ya temphan theru pen pangbar ponda walam the alang litum FIR di bidam along tina thana tame bidam ji pu la walam the tapini niltum arjulong niltum thaglong tame lasto je theru pen pangbar chot walam the pen kajok ke alang litum aning cipathira alang litum along je FIR ki bidam ke citherak meme lase ho disi ilitum thaglong lo alang liphan ka pin rem alang liphan ki putot ilitum thaglong lo je BTC achieve hagrama alang Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Ropi lapen Department of Agriculture atum chelangsi chiti malan lapen pijo kepang renga hormu keron pon thang ni phain kora hini arni hawar ke hat edio circle ke par lopot samaguri sonapur harijan johan arong aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Ropi lapen Department of Agriculture atum chelangsi epar 2021-22 scheme pen Jamuna self help group atum aphan pijo kepang renga hormu lapen chiti malan ke ronasai dengponlo Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen lam theke jaipon ke bangso arong aphan solar light lapen hemso tame pipon poputa rada tumaphan lamchak pitekang labangso sai dengdet pen aphi ghehu lapen hanjang asai katiki alongta humridam habar ke hat pen Sivoram Kro Karbi Anglong News Deitor Mini Stadium afil along KYF kachepati dunjia phan chesik chedang ponbomlo thang ni phain kora ke thomarni lakhain koira trok dwarbagori MSC constituency angkangpi Deitor police station ke parlo Deitor mini stadium afil along diputar langso KYF kachepati dunjia phan dwarbagori zone penta chisik chedang ponbomlo labangso kachepate along bangplikep au somaratum do pusi tension teron pen ningje pon lapen ke nilitum first anong ekiwanjia phan chisik ponbomlo puta ningje pon thu lapen ke local MSC Richard Tok bipen sitami ke choki juna phan sitami nanglang dun bomlo puta ningje pon thu lapen halapu ke kana bang phu harbamon killing pen kaningje pon thu ke nilitum duarbagori angkang pia phan anong jume ke wanjia phan bor ipon puputa ningje pon thu han boka pen Robinson killing Karbi Anglong News